Tru lobi e nanga mi so. Tru lobi de na firi, baby. San gro poti a ini mi ati. Ala mi fertrow nanga firi. Kon de ini un vanu, baby. Wanten mi ben krei suku tru lobi. Ma mi ati broko someni leisi tu. Mi srefi mi broko someni nati, baby. So nee, mi no perfect, ma yu e vervul mi nanga yu lobi. Bararam, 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 bararam. Ai, bika di mi kon miti yu, opo mi go so haya. Mi bere kowru, ma yu waran mi nanga yu faya. Lasi mi ben lobi, ma yu wini mi ati baka. Ooh, baby, yu faya. Mi e hori yu lobi steifi, mi no e prati nanga trawan. Mi e tan yu kon, mi baby, e tan mi Yasmina. Yu a fu mi, èn mi a fu yu, dan na so a mus tan. Bika sani a switi so. Enke te yu de a mi sei. Sani a lekker muso. Hey, yu feegete a sowtu fu yu? O, a ben kai no? Eeye, mi si a doti na ape. O, mi á be luku, piimisi fi i, gaantangi fi i ye. Ogensa. Nesto. G-boy Nesto. A fotograaf. Mi sabi, mi abi yu a Facebook to. Mi e luku den foto fi i. Echte? Mi nái taki fu to. No man, mi lobi sama sa e taki fu, a so mi de tu. Den foto fi i de moi ye. Gaantangi fi i. Mi moo lobi den uman sama shoot. Na hopu yu fii wan fasi fu di mi o taki a sani ya ye, ma yu luku moi a den foto fi i. So, a den foto wawan? No, a ná dati mi e bedoel. No, a wan grap, a wan grap. Gaantangi fi i. So mi o akisi ete wan sani. Eeye. Kande efu mi sabi wan sama. Oké. Den wani kon du wan fotoshoot. Dus yu sabi wan sama di wani du wan fotoshoot. We, a hii toli ya to, mi e si taki efu yu kon a ini mi studio. Aya, waka. Di den kaba kaba fu opo ala den doo, yeah. Mi e fitoow miseefi gi yu. Yu ati mi ná o booko. Dan fitoow yuseefi gi mi tu, meki a lobi fu u tan gro. Hey. Bika sani a switi so. Oké, a model ya san yu kan teke wan taa stand. Sani a lekker muso. Enke te yu de a mi sei, mi odi sani. A be waka ye. Waka shoot. Lekker muso. Enke te yu de a mi sei, mi odi sani. Elani, check ya. A ini a 2002. Volg mi. Boi. Rasho, noiti mi be sabi taki yu be wooko a dotibaki bia. Rasho, yu e wooko a dotibaki? No man, mi e wooko a dotibaki. Wan leisi na mi be du en fu pai gi skoo. Aw. A gewoon yu wani booko, Rasho. Dan fa anga a foto ya? Nesto anga a meid Malibi. Nesto dati, sensi te di a de tyiman, ne a de anga a meid Malibi. Boi, a toli de. A 20 yali pasa kaa. Eeye, san be pasa baka, u taki anga mi. San na a toli di u e gi ya so? Ofa man? G-boy Nesto. Eeye, Rasho. Ai tok kel. Owru man bia. Eeye, Nesto. Oké, ala den sama ya. Disi a Yvette, èn Yvette, disi a ala sama. A mi anga en kon ya so. So, mi o tyai den sani fu mi go poti. We, Yvette. We, Yvette a Nesto. Disi a Onisa. Onisa na a mati fu mi di mi be taigi yu abi en. A wan san mi be taigi yu taki mi be o tyai kon ya. I kaba fu miti anga en? Mi piisii fu miti i. Mi piisii fu miti i tu. So, a so yu e teke den boro fi i kaa? So, a ná direct, maar eeye. U piisii taki i kon join u, u piisii anga dati. Oké, mevrouw. I kan gi ala den sama ya wan sani gi mi. I ná abi fu feele, mi o pai gi den. Fa a towtoli e go te enke now? Ai go ye, tyaipi sani pasa. Oké, dan fa anga a fotograaf wooko fi i? Ya man, ai go ye, ala sani e waka bun. Den foto, ala sani. Luku ya, mi tyai Yvette kon, a kan soi yu wan pikin sani. Mi anga en wooko samen. Wakti, a de ini a bedrijf? No, a yeepi mi e yeepi en. Oké, dan ala sama de ya so, dan mi wani aksi unu wan vraag. Oo, a maiki de ana. Èn fa mi gwenti taki kaa, a á de fu u piki efu u á wani. Fosi i aksi a vraag fi i de, meke mi fosi aksi yu wan vraag. I aksi G Family efu a o pai fu ala den sani ya so? O, yu e wooko a G Family. A de wan hangi fu mi fu mi wooko na a bedrijf de. Shenifa be aksi wan vraag to, da meke a go doo anga a vraag fi en to. Shenifa, i kaba fu aksi a vraag fi i? O, oké, San un angri a ini wan relatie? Oh, dati na wan makkelijk vraag. Mi kan de anga iniwan sama di wani wan famii. We, mi kan de anga iniwan sama di wani yeepi mi. Bibi, mi e taki abaa famii, yu de ya e taki abaa yeepi. No, a ná dati mi e bedoel, meke pikin. Oké, oké, a sali. Onisa, san yu angri? Angri fu mi a ini wan relatie na, mi sabi taki ala relatie abi op anga don. Dati a te den tu sama lobi denseefi tu. A so mi e wani fu a de. Ya man, a bun. Nesto, yu beurt now. Mi dati mi nái bow relatie, dus mi á sabi fa ai fii. O, da a fika gi yu, Yvette. O, mi? Mi kan de anga iniwan sama di lobi wooko. San pasa? Anga mi e taki. Mi nái fusutan i, Nesto. Mi nái fusutan i, mi á sabi fu saide i dati á wani bow relatie. Taigi mi, i wani mi meri gi i baka? A ná a sani di mi aksi. A yuu fu mi kisi, mi abi fu gwe. So, mi o go teke wan pikinso diingi moo. Oké, sende pikinso gi mi. Oké. Chat mi. Fu saide yu e du a sani ya? San mi e du? E tyai den pikin gogo meisje kon ya so, a ná tide mi sabi yu anga a libi ya so. Sensi te di wi e go a skoo, yu abi fu tapu anga a libi ya now. Anders yu o kon a ini problem. No, integendeel, a now mi o bigin. Fu saide? Fa yu e bedoel? I sabi san? Ma yu á mu tyai den pikin gogo meisje ya kon na a tow fu mi, ye? Yu abi leti, da mi o tyai tu kon na a tow fi i. Ei, Elani, mi sa e kaba e sigi den. A man ya. A ná grap. Panga panga. Oh. I sabi taki mi hati a nen de. Panga panga. I wani mi mu kai yu so baka? I mu breiti taki mi kai yu wan meti. Èn efu i go doo anga a libi fi i ya, yu o kisi a takuu siki. Kon ya so, mi o mi. Mi nái fusutan i, mi taigi i taki i mu tyai Onisa kon. Mi á poi de anga Onisa. Saide? Bika en a yu mati tu. Èn un no sabi den model un. Yu e weli sama e de anga model. A san i be a. Mi meri de a unu baka o. Oké, ná panya mi kamra, ná koku susu a mi wosu den du. Èn san fa i taki wan pisi bika mi e taki a sani de nái maak uit seefi. Eya, ai maak uit ya. Yu á sabi fa mi e fii te mi de anga uman sama. Vooral te mi de a feni sondee mi kene, mi e fii enke mi ná abi no wan problema a ini a goontapu ya moo. Èn mi e taki san mi ta du baka di de, man, e mi kui baaku sisa. No, sowan so mus kon pasa. No, a o poi mati libi fu unu, èn meke i soni de pasa. I sabi san, i be kan taigi un sensi ten, da wi á bo meke a kon ya so. Bika yu á poi de anga en, yu abi wan kaa. Den sani de a pikin toli, mi kan de anga en gewoon efu wani. A man ya yongu, ye, mi kan holi enke tu ede wan tu, a ná i sai. Libi a libi de. Den sani de gewoon na pikin toli. Yow, Kastil! O fa Nesto? Ee, Toji. Oké, seeka wan ice cream gi mi tide anga krenten. Anga dosei mi seeka gi. Wakti, wakti. I poi seeka wan chocolade anga kofi gi mi? Eeye. Nesto, yu o denki taki mi anga yu a ná famii. Noiti wi á e miti. I be gwenti kon a mi osu, a mi osu seefi i nái kon moo. Hai, sisa. Hei, baala, a chat seefi i nái chat mi. Ee, mi be chat i na esde tu. Sowtu wan fu den nummer. Mi nái gebruik a nummer de moo. Baala, i mu luku bun anga iseefi, a goontapu ya á bun moo. Eeye. Ma ala fasi, mi o go na a geebi fu mma anga ppa a sonde ya. Èn mi denki yu abi fu kon anga mi. Mi o meke moiti. Yu abi fu dwengi i sikin, Nesto. Mi denki na a sani de i mu du, bika a libi di yu e libi ya, baala, a ná o kon bun gi yu. Yu abi fu tyai wan kenki kon a ini se fu yu. I mu e fii gi taawan. Nesto! Hei, yu? Da. Ofa? Da mi, da mi. Oké, a bun, mi lobi en. No, fa mi be e disa mi? Mi á lusu i. Mi chat i, mi bel i. Tami, meke mi stop i leti de. Ya, Tami tu. Ná ati boon tumisi, kon baka, kon baka, luku mi. Yu a wan sama, yu abi lobi fanowdu. A sani di yu e puubei fu du, a fu bow wan relatie anga Nesto. A ná dati na a problem. Ma a sani de a ná a oplossing. Yu e didon ala neti e kee. Anga i kampari a i bedi tapu, han? E winsi taki i be kan abi wan man. Yu e fii booko èn leigi. Mi be de ape tu. Mi yeepi miseefi, èn mi kan yeepi i tu. A mi be de. Mi na en sisa, èn mi a Sifra. Èn mi denki yu abi wan basa fanowdu anga mi kaita. Luku, a den wooko ya mi e du kaa. Mi e wooko a Stichting In de Ruimte. Dus efu yu wani yu kan bel mi fu. A tyikawa. Mi o bel i. Mi e begi yu, yu á mu feegete. Yu mu bel mi. Mi o yeepi yu anga den problem fi yu. A enke fa mi be yeepi den taawan, so mi o yeepi yu tu. Ee, Erik, mi piisii fu miti i. Ofa Bugi? Ai, ofa? Dinosha de ape? No, a á de a Saanan. Echt? No, ernstig, a de ya so. A go seeka wan sani fu en a burgerlijke stand te fa i kon. Oké, seeka a verbinding gi mi anga mi kofi. A de tapu i tafa a kaabasi. Bakawan, a wan di i moo lobi. Bugi, no. Ná kai mi basi, i yee? Kai mi Nesto ofu G-Boy. Ná kai mi basi. A bun basi, mi bedoel Nesto. G-Boy Nesto. Gospel Boy, mi lobi a paki fi i ya. Di fi i e waka tu ye. Gaantangi fi i tu e basi. Yu da hii man nownow basi. Meke piki yee. 20.000 views a YouTube, man. Tu ya. Ku 10.000 sembe di e ta reageer ai. 10.000 baba. Ya man, mi lobi en. Ah, no wan follow. A dati mi kon fu taki anga i nownow. Mi denki mi ready fu start kon nyun opsi. Mi kede kon kuma positive himself. Positive o basi. Ai, den clip, wi man de live, wi man de film, wi man hii so. Mi lobi en. Mi lobi uitdaging fi i, i yee. Wi o tei en kulkul de tyanki even. No bo go a YouTube baka. Mi bike. Yo, Nesto. Ei, Pafion, mi de bezig anga wan klant ya so. Klant? Sama na en? A wan fu den gaan artist. Oké, mi ná toobi anga en, mi wani taki anga i. Gospel Boy, pimisi fi i. An belangrijk dati so tide. Bilo sende kai u na a kantoo fi en, a taki a wani taki anga u even. A gei enke a man wani seti wan poku toli anga u, èn moni de a ini a toli tu. Èn mi á denki a pikin moni ye, a moni wi o meke a ini a toli ya, miliyun dala. Èn i sabi fa mi de, mi promoti i gi a man kaba, i sabi mi model. Ya man. Mi e buusi a sani de. San yu e buusi? Fu di mi e seti en opsi gi i. Saide yu e rei anga a sani ya ete? Saide yu á wani mi rei anga en? I wani a man e si mi enke frenki? Ei, anga Bugi, G-Boy Nesto de a ini en kantoor. Dati be de wan fu den assistent fu Bilo, a taki a wani miti yu a ini i kantoor. San? Taigi ala sama gi mi taki mi de a ini a kantoo fu Bilo. A kantoo fu Bilo. Poti a Facebook gi mi direct. Èn taki anga Sharu gi mi baa, a wan mistake ye. Wi o taki a ben wan taa dei. Mi belangrijk moo a sani de. Ofa Shepi? Mi piisii fu miti i, gaantangi fi i. Gaantangi fi i. Bararabaram bam bam. Yeah, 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 aram bam bam. Bararam. Sidon. Ee, ofa? A tweede opsi, u luku en ya. Teki a goontapu anga a hii poku model. U be bigin anga wan man, ma a man de swaki, a man di á poi du neks. Èn san na a tweede deal? U abi wan sama gi mi? Da u fa anga Prins Lobi? San pasa anga a man de? A man de be abi wan hit saide ai tok. Yu lei anga kaka ston. Te mi holi mi iPhone, naki Facebook opo, te mi sikiifi a man nen te mi kaba, wan profielfoto seefi a man ná abi. Omen leisi mi bali den bia ya, mi taigi den enke den puu a man ya a Facebook. Bika a man ya nái de a ini a kondee fu u. Ma den man e pee enke den sabi ala sani, dus den man ya poi taki anga den. Mi model, mi wani bai wan poku fu wan man, ma wan mus kon anga lawlaw sani a mi tapu. Bika mi lasi fuu moni na a man ape. Mi o man kisi a poku baka wan dei. Yu á de iseefi, i lasi iseefi, Bilo. Gaantangi fi i. Yu o go na a vraag baka. Mi anga Pafion wi o seeka a hii toli de. Wi abi gaan pakisei. Gi u pikinso ten, wi o seeka en. Oké, wi abi te anga woensdag ye. Woensdag dan wi o nyan a poku. U seeka sani. Mi á sabi san mi mus du ye. Mi denki mi o daai en gi den man bika mi ná abi fusutan fu a sani de. Mi be denki i be o sabi sani fi en. Mi dati mi abi type sani e denki ye. Fa yu e bedoel? Mi á sabi, a te den kon a doo da yu o si. Te yu e toow, i sabi omen moni yu e investeer? San yu wani taki? Mi á sabi ye, ma den sama e weli mi ede. A toow ya o kii mi. Èn sini fa i weli mi ede taki i gensi na restaurant. San mi du? San i du? Fu saide yu á poi puubei fu bow wan relatie? Leti enke u taawan. No. Da u fa anga a mati fu Shenifa? A bun, ma a ná dati na a problem. I sa i model. Ei, mi sabi den model fi i ai. Èn den model fi i dondon. Noti á pasa anga den model fi i. Lawlaw sani. A ná lawlaw. Ala baka sani di yu e taki, da a sani de a zomaar. Luku fa mi lebi. Da mi mus go de anga wan baaka meid enke a meid de. Shabin. San i taki? Wan lebi meid. Te yu anga en e waka a foto. Denki biya. Raseta boko fatu. Hei, u de kaba. Kono, kono. Holi mofu da i lon. Kono basa i de. I poi du en bea, i poi du en kon. Go dok. Den wataa kisi, i wani wataa? Yu e du enke Lucifer. A faya man di yu e waka e pee, dati anga now, a frow fi yu á de anga bee ete, bia. Ei, gi wan breki. I kan motyo fa yu wani, a sani ná e gwe enke fa yu wani. I kan du en 1000 leisi a ini wan dei, ma efu a dei fi yu á doo ete, neks ná e wooko. Piimisi, san i taki? I baba bai de, mi taigi i taki a sani ná e gwe enke fa yu wani tok. Ei, ná ligei so. Mi denki taki Nesto a hari ai hari anga uman fi i. Fa i wani pikin da yu á poi fende. Na a sani di a man e taki. Eeye, i fusutan mi ai. Yu á wani wan pikin no taki. Boi, mi ede weli ye. Eeye, mi wani wan pikin ai. Eeye to bia, na a sani de mi e taki to. Ye meke, meke, meke. Bena kisi kisi fo ya, i baba bai de. Na a frow fu mi. A de anga bee baka. Aha! It's the G-Boy Nesto. Big up Baker Studio. Yeah man, kon miti Gado wani. Let's go. Boi, a wan ya mi á e fertrow yu, mi á mus koli yu. Mi á wani fi i teke wan sani di i ná a fusutan fi en. Da pe u o fende wan taa sani fu du en? Bika a ná fi yu ede mi kon ya so. O, a yu anga Rashe be taki kaba? Eeye, ma u abi fu suku wan fasi fu seeka a sani ya so. A wan pikin mi wani, dati nen. Mi á sabi fa mi mu taki en. Ma mi e buuse seks. Oh no, yu á mu taki a sani de. Oh, a disi mi abi fanowdu. Ei, u luku ya. Wi á teki a sani de, gaantangi, mi e begi u. Biibi mi, a o go tumsi snel. Di yu o gebruik en, iseefi o abi spijt fi en. Oh, da mi o poti en. U bei wan taa sani luku. Piimisi fi i, mi wani aksi yu wan sani even. Mi si enke yu abi moo fusutan fu den sani ya so. A mati fu mi ya e suku sani fu a de anga bee moo snel. I ná abi wan opsi gi unu? Mi be sabi kaa san u be wani. Mi sabi taki yu e meke moiti fu abi wan pikin. Mi anga mi man, na a seefi sani u du. Okei, luku ya. Disi ya a wan fu den sani. Te a lobi siibi tumisi, da yu e wipi en. Oh. Kastil! Nesto, i kon baka. Ya to, ei, u bo teke wan sani? No, i ná fu span. Okei, i sabi seeka a sani fesi de gi mi baka. A seeka na seke mi o seti en. Okei, basi. Ofa Sendi? Hi. Okei, u taki anga mi. Okei, Nesto, mi anga yu abi wan taki fu taki. Èn mi wani fi i aliki mi. Mi seefi de a ini a taki ya tu. Okei, u taigi mi san mi mu du now. Ye, yu anga Elani, u taigi mi san u wani mi mu du. Okei, a fosi sani, wi o meke wan deal. U wani fi i aliki ala sani san wi e taigi i. Oh, mi Gado. Luku en ape. Ei, ei, no, yu á mu luku, yu á mu luku. Ei, ei, ná luku. Fu saide? Efu yu e luku a sama so, a o fala san wi e taki to. A wiki di pasa ape mi be si en to, a be weli mi sikin. Ei, ei, Nesto, a ná ala yuu mi e denki a sani de bia. A so a man de kaba bia. Hei, mi wani si a di di o bow relatie anga wan uman. Taki i kan aksi en fu i tow anga en. No, mi á o du en to. I mu du ai. Fa mi mu du en? Fa i wani sabi, yu á e puu bei seefi. Elani, mi sabi mi sei, ye. Luku, yu dati yu e denki taki a hii tow toli fi i kan waka bun. Yu dati yu e denki taki i kan meke wan pikin. Mi dati mi e denki taki mi kan meke a moni abi tyaipi uman fu libi a libi. A sani de a rommel. Rommel bia, soso taki yu e taki. Yu abi fu lobi wan sama now. Ei, u aliki ya. Mi meta fusutan a bani, u no ta fani. Yu puu bei wan sani luku. Yu o holi a uman ya fu te Elani tow. Mi o si efu yu o du en. A seefi wan. San yu e bedoel anga a sani de? Hende kai, mi mu de ku wan u de mu ya na no. No, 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 no. I ná abi fu du en fu tego, a tetsu wan tetsi. Seeka sani anga wan verloper. Hende kai, mi mu seeka son ku wan kodo mu ya no, na so no? Eeye, holi wan, seeka sani anga en. Teke a tow de fu Elani. A tow fu mi. Deal, mi o du enke fa u taki. Wan mu yee, u te Elani tow. No, te mi du i soni aki kaa. U no tow man aki noiti a mu kon span mi ede kon e taki den moo. Èn efu yu á du en, wi o tapu en gi yu wan hii mun langa fi yu á taki anga u moo. No, mi á lobi a wan de. A be moo waka fu hebi en gi a man wan dii mun ofu wan fo mun langa so. I sabi san? Kon u meke en makkelijk. Ofu anga disi. Te yu á du enke fa u taki, dan mi o du a batman gi Elani na a tow fu en. Elani de eens anga mi ya? Eeye, mi de eens. Deal. Unu tei woyo ta luku. Oké, wi o teke wai. Oké, wi o gwe luku. Un mu de ai. Nummer 35, koffie. Piimisi, disi a... Disi a fu mi. Na ice cream mix rozijn fu mi de ape to. Feliz. Mi be si i na wiki di pasa ape. Eya tu. So. Mi lobi lafu ye. Eeye, mi e si. Èn i be taki mi sani net. O Gadu. Iye, a baa, san u be e taki? Eeye, u be e taki taanga. Piimisi fi i. Dan san wi o seeka? A bun na booko ede. No, no, no. Wakti no. Luku mi wagi ape, kon poti a osu no. No, grantangi fi i. Mi sabi den sowtu boi enke yu. I lobi lebi uman to. Eeye. Eeye, i denki taki i sabi ala sani fu uman to. I kan soi mi san mi á sabi ete. Ya uman anga mi. Ice cream mix rozijn. Ma mi o kon gwe. Wow! Ai! Luku ya so, wow. A gei enke mi ferdini en ye. Piimisi ye, Nesto. Mi o seeka en. Ná booko yu ede. I ná abi fu span. A wan bun sani i du de o, Nesto. Gaantangi fi i. Mi skreki di i chat mi. Eeye. Na esde mi fu gi i. I si enke ala sama poi bow relatie? Mi e biibi taki ala sama abi en model. So, da i dati alanga yu á bow relatie? No, yu no. Mi á de zeker fu a relatie san mi de a ini. Da fu saide u de ya so? We, a gei enke yu a mi type ye, Nesto. Èn mi lobi ala sani fi i. We, mi dati mi mu de zeker. Echt? Eeye. Da san i lobi? Lafu, meke foto. So, yu á e booko uman ati to? No man. Oké, yu abi leti. Kande mi a ná i type. Ma mi wani puubei wan nyun sani. Wan hii taa sani. Ma mi á poi bow relatie nownow. Da san yu wani taigi mi? So mi e bedoel, holi telefon na yu. Mi nái span anga neks. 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 Bugi. Mi nái span anga basi. Mi e pepe tapu a wooko. Mi abi gratis Facebook. Mi. Sorry, basi, mi be chat mi frow, a be de tapu wooko. A be taigi mi taki a abi wantu problem fu ede, ma ná span, mi abi ala sani, mi o seeka ala sani. No, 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 tapu. Dus i wani taigi mi taki mi ná yee. Sorry. Bugi? Bel mi pikin sisa gi mi. Ya, mi e bel komoto a G-Boy Nesto kantoor. San mi o taigi en? Meneer. Sorry. G-Boy Nesto, i sisa de na a lijn. Taigi en taki mi o bel en later. Hey. Hey. Mi be denki a koli i be koli mi. Noiti. Wataa. Oké. Oké. I wani champagne of wataa? Oh mi Gado. Bijna i go anga lepi fu mi. Piimisi ye, a ná mi. No mama, a be bun. Mi o teke pikinso wataa. Yu abi wijn? Eeye, ala sani di i wani i kan fende. A prins pende meke a foto ya? No, a miseefi meke en. Yu e meke moi foto ye, mi á mu koli i. Ma te enke now, a á kon enke fa mi wani en ete. Te mi e meke a foto a mu e moi, a mu e gei den buitenlandse wan. Den mu e de enke den wan fu Prins Pende. Yu poi meki fowtu. Na feele mi o soi yu. Poti fu mi a sabi den sani de. Echt? Ei. Langa libi. A bun, san na en? Na a moi win. A di yu chat mi, ne mi bai en poti ya fu mi anga yu diingi te yu kon ya. Dati na en. So a relatie fu. Pizi mu de a ini, mi á lobi kwalikwali. Luku a fesi ya so. Fu wan pizi. Meke piki. Eeye, ma a kwai tu. Eeye, a bun. Mi abi pizi fanowdu. We, mi seefi tu. Eeye. Laten we zuiver zijn. Alles is een tijdje hier. Je bent meer waard dan rood, groen of grijs papier. Stoer doen is ijdelheid, beroerd doen is ijdelheid. Tapu a doo. Baby, mi sabi taki yu e de weli, ma a sani di yu e du ape á bun. Mi á wani yee den law taki fi i. I yee mi? Mi a wan law frow, tapu a doo. Ei, mi e meke pikinso kofi. Yu wani pikinso? Fa mi ná o wani? Luku ya, disi ya na a kofi fi i. A fu mi anga yu wawan. Meliki de a ini. Èn luku rum ya so tu. A faya ye, i mu luku bun ya boon. Rasho. San? I sabi taki mi á mag diingi toch? Dadelijk te u meke a pikin, da a pikin ai soopu kon a doo. Beibi, mi feegete, fu saide yu á taigi mi? Ach, yu e pee tumsi ye. Ma san pasa anga u seefi? Noti á pasa anga u. A 7 mun langa kaa ye. Ee, abi leti. Na a yuu fu a doo ete. Ma da yu e kon bali mi fu a sani san mi be du na ape. Mi nái bedoel taki a sani di i be du á bun. Ma mi be denki taki a i ati be boon. Èn te i ati boon, a sani nái waka bun. Mi lei? Luku ya, a sani nái sai. U kan du en baka efu i wani. Mi á wani du a sani de moo. A sani e toon wan wooko, èn mi á wani wooko. Mi wani de wan osu frow. Mi yee san i taki. Efu i yee mi tu, da i poti a sani ya so. Mi wani wan pikin. Kon ya man. A tekst e soi u taki sani á pasa, u kan meke pikin. A pasensi u mu abi. Rasho, yu e paamusu mi? Mi e paamisi i. Mi lobi i, i sabi to? Mi sabi. Ee, mi lobi dati fi i, beibi. Kon u go luku san de a ini a kuku fi i. Kon, kon wi. Disi na Epimiti champion sound. Rialdo champion. Ofa King Bless. Ai, Taji boy. Ya to man, ofa. Na yu na Herman, langa u no miti. No man, heri model san mi e si dya, na yu na Herman yere man. Luku a paki di i wei. No man, a ná enke fa yu e denki en de. Na bedrijf fu mi mi e wooko gi. Boi, mi á poi fusutan. Mi e si enke a Gadu tyai u kon miti tide. Bika mi abi wan deal a tafaa tapu. Yu o komopo bun gi ala wan. Boi, ofu yu e taki abaa promote fu a tune fu mi. Da ben na u no man taki yere, brada. No man, kon u seti a sani bia. Mi o seti ala sani kon miti u, i ná abi fu span. Ya man, taki kon miti mi yere, meki mi bigin e folok san u fadon. Ei King Bless. A G-boy e taki anga yu dya yere man. A boi ya yere wan. Ewa. No man, sari. Oké. Ma u o seti en. Eeye, mi be sabi, luku ya. Ya to. Eeye man, da i no bo teki a nomba no? Poti a nummer fi i ya so. Eeye, meke Pende poti en. Oké, eeye. Prins Pende, piisii fu miti. Da u o de ini kontakt, basi, no seki. Ya man, solanga mi de so fara to, da u ná abi fu span. Misrefi o bari u, u o seti a opsi. Bia, a wan writi paki i naki kon ya, mi á mu koli i. Ei, ná kon hari mi ya, yee to. Boi, ma mi abi wan vraag gi u bia. A dii sama u de, ne ala u ya e kon anga u eigi wagi, ala sama anga en eigi wagi. I mu folok direct taki a FMG de ya so bia. A moni de, seeka sani kon miti mi. Ná feele bia, u o suku a moni. Bless up to the Most High. Original combination. Check it out. Un sa tei seeka den e kii o. Mi lo tan wakti unu. Gaantangi fi i. Mi sa tyai wan soni kon da a bebe u. No, i ná abi fu span, mi bun. Fa i go a mma? Nesto na buku e de anga mi. A so mi de kaa. A so mi de kaa, mi lobi uman sama to. Fu mi á lobi den, sama o lobi den? Pafion. Pafion. Bigin denki san u o taigi a man te u go a ini se. San mi mu denki moo? Of u kan du en so tu. Te u go a ini se, mi wawan e taki. Yu e fika ala sani gi mi. A piki na yu mi e piki. Te a man aksi wan sani, yu e du enke yu á sabi. Ye? Bo meke a langa toli kon syatu. Dus vanaf nownow de, mi na a mofu. Ye? Ye, kede kon a ini. A ta wakti unu. Okei de bia, u go a ini mi yuu kaa, pe a poku de? A wan yuu heti bia. U abi bun nyunsu gi i. U wooko a ini a ten di i gi u fu wooko, èn u kon fende wan fasi fu kan seeka a hii toli ya so. Mi abi wan fasi. U abi wan fasi. U abi wan fasi fa u kan seeka a hii toli ya so. Gi mi toli. Wan fu den nyun poku fu King Bless. Sama? Mi nái span anga neks. Sutu den bei bei bei. Anga mi five shooter. Nyo, nyo, kick it. Bijna na a poku de ape kaa. We, a gei enke a model fu a poku de waka e. San u o seeka? A mi e taigi i bia, efu i wani meke moni na a poku ya i mu teke. Gi mi toli. Na a fosi peesi, na a poku ya e daai a kondee nownow de. Bijna ala sama di yu e si now abi a poku ya enke ringtone. Son sama enke apptone seefi. A wani kii sani fu a poku ya, dati wani taki a á go a YouTube ete. Ma a nái go a baa YouTube sani, basi Bilo. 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 Na a moo daai poku a ini a kondee nownow de. Dus ei, ke mi e moni no, moo betee i seeka son kon i maki u ta seeka en daai. Èn King Bless seefi, a man no fu u. Èn tide man e pee a poku ya ini den wagi tu, vooral a ini wan Kia. Boi, mi á wani taigi, meke a man ya taki anga i. Èn den sama di mi anga den e wooko, a basi fu YouTube, dus den kan seeka hii YouTube sani gi i. U ta tei Champion Sound gewoon be man meke clip no, baka di den no ta post en a YouTube. Tei views. Èn i ta feda Champion Sound, dya fu feda i man wanti poku i man sei. A studio na de a puu. Èn i ke, u ta hoi wan party tu, ku hii den top top band tu Saanan. No, a ta de wan welcome King Bless party ku nyunyun tune fu en. Ku i poku den man o seki kami ya. Èn den kai ta de den o sei. Èn te den al du kaba meke a clip ya tu. A clip de o teke 10 miliyun views a YouTube, yu o si. Meke mi taigi i san anga san u abi. Wan man di o post den sani gi u a YouTube, di o meke a hii promotie fu a poku waka a ini Saanan. King Bless. A wan gaan don now. Mi o go a Champion Sound now, go seeka a clip toli. Baka dati da u o bigin promote en. Da yu o taigi mi baka te mi anga yu miti. A ná todo anga buuku. O, Bugi, poti gi mi a ini se. Mi e kon. Halo. Hey. I bel mi no? No, i ben wani fu mi chati? Mi lo telefoongesprek a moo bunu. Da mi e de moo zeker. Mi ben e suku wan peesi fu go nyan. Yu á wani kon anga mi no? Boi, mi seei tu e. Kami ya mi ta suku mi go schaften. Echt? Tu ya. Yu o man de ape baka 10 miniti? Baka tu. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik dat van ons niet meer voel. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik echt niet meer iets meer voel, nee. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Ik kan niet meer een hartebreker zijn. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Het spijt me, het spijt me. Alles waarnaar ik op zoek ging was liefde. Ik vond het bij meisjes, een jonge man moet wel genieten. Mocht niet alleen zijn, ik geloofde in die mythe. Dus ik speelde met meisjes hun harten als fietje. Zaken zijn makkelijker gezegd dan gedaan. Ik ben een jonge kerel, ik kan de wereld nog niet aan. Ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel, maar op den duur merkte ik dat liet ik het gaan. Twee strijd op twee strijden, op weg naar mijn bestemming en ze willen meerijden. En geloof me, ik wil ook graag dat ze meekijken. Maar dat kan niet, ik moet mijn deuren met één sluiten. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik dat van Yo, yo. Hey, Torasje, ofa? Ya man, e go, ofa? Ai to, Nesto, ofa? Ai to. A boi Kinki, a nái waka anga tyaipi uman moo. Ná du a sani de man. A i be bali mi taki mi á mu de moo tu. San wi e seti anga ape? Wi o teke na sitow fu kon syutu gi wi ete? San wi o seti? Eeye, zeker toch. Fa u bo feni en fu be teke Gospel Boy? Elani, wi o teke en? Oké, dan wi o teke a hii G Family fu seeka hii opsi gi u. Sodati ala sani kan waka moo snel. Eeye, a waka so, eeye. Ya man, a waka. Da omen bento de a ini a peesi, u á fegete en tu. Oké, dan wi o meke den sitow seeka en gi u. Eeye. Oké, oké, a model di mi lobi, naki en ya. Eeye, den sitow, naki en ya. Nanga libi. Gaantangi fi i. Mi e kon dadelijk. Pa, luku baka iseefi. Ná fegete fu gi mi a sani fu mi te mi kon baka ye. Eeye. Yo. Ofa Elani, san yu e seti? Mi yee taki u bai a taart fu u kaa, a wan moi toli. Ee, a wan bun yunsu ai. Bun yunsu, bun yunsu. Eeye, ma mi abi wan sani fu taigi u tu man. Te u o kon na a tow fu mi, u mu solugu taki u wei fres. San a man ya e taki bia? Dan i mu oli a sama fi i bun bika mi o de ape. Mi e begi u, ke u taki aba wan taa toli. U yee mi? Oké, mi kaba taki kaa. Ma ete wan sani, yu á mu feegete san u be taki. Aha. I sabi san? Disi be de a deal fu mi anga u. Mi ku unu be fan. Mi miti i muyee. Meke mi taigi u, a uman ya taanga bia. Te i muyee aki ta waka kon a den du tu. A taki i so kuma Michael Jackson ta opo kumutu a geebi man. Meke pikin fa mi ta fii te mi kon a ini a wan kamian. A ta gei kuma, a ta gei kuma. Nono man, unu kono man. A no ta pasa ku unu sei. Unu meni taki mi o poi hii deal san mi ku unu be tai o. No tu. A sama bun a ini a wooko, mi á mu koli u. Ma mi bun. Na yu unu tu abi koloku de. Edi fi i leigi. Gaantangi fi i. Inhoud fanowdu. Thanks, somi. Wan man enke yu ya so, a winsi a wan bunbun taki yu e taki, uman ya wan ibiibi. Mi á ta fusutan unu ta fa man. Unu ta du kuma how. A man ya e gi mi lafu. No, meke mi á koli yu. Mi lobi a model. Bia, luku wantu wooko ape, san yu o seti. I sabi san? Kon. Eeye man, i kan seeka wan diingi gi den sama di sidon ape gi mi. Luku mi kaita ya. Gaantangi. Andi, a ta hati unu. O mi unu pena di sama. Mi o go a sya. Fu saide u de mati anga a man ya? Bika a man na a moo beste how di u abi a ini wi libi. Holy Ghost fire burst na the place now, now. So beg the man big up the Holy Go meke taawan. Yes, fire bless, big up the Holy Ghost. Ofa G-boy. Holy Ghost, honey, Holy Ghost, yeah, they call me, yeah. Bilo be weli wi de a dei de. I si a man ini a kantoo fi en? A man de, solanga i kai en nen, direct ai doo ya. O fa de bia ya? Ai to Bilo. So, mi be didon a mi bedi esde neti, èn mi be denki aba a hii toli di u be gi. Èn mi pakisei fu seeka en wan moo flexi fasi. Sodati u kan nyan bun fu a hii dili ya so. A dili fu King Bless? No, na kakasiton King Bless mi e taki. Eeye, King Bless. I be bali a man kaa? Eeye, mi be wani taigi a man, mi be wani wenki a man fu a hii toli meke a man bigin e seeka enseefi gi a toli. Oo, i taigi a man? No, mi á taigi en. Meke u poti a man enke wookoman ini a bedrijf fu u. Da a man go e koti poku gi a stichting fu u, sodati a stichting fu u kan kisi bali nen. Dati a wan bun opsi. So, mi kaba taki. Basi. San i wani taki anga a sani de? Saide yu á wani fu u bigin e meke a clip sodati u kan meke moo bigi moni anga a hii toli? A clip dati u o meke, ma meke a man bigin meke poku gi a stichting fu u, sodati a stichting sa kisi bali nen. A bun gi a stichting tu, yu abi wan taa denki? No, Bilo. Sowtu wan fu den u o du? A wan di i taki, ofu a wan di mi taki? Ee, u o seti en so. Mi o taki anga a man basi. Dati bun. Seeka sani. Hey. Hey. Ai go bun anga i? I fesi á tan bun. No man, ai go bun anga mi. Fu saide yu e aksi? Bika den ten ya i be puu koosi a mi sikin kaa. Yu o diingi wan sani? Eeye. Disi ya? Eeye. Da i wani en dubbel? I kan poti en dubbel. We, san yu sidon de e luku so? A beri ya e gei, yu sabi so. Mi lobi en te. Misrefi tu. Mi si taki wan sani á de bun anga yu tide. No, no, no. A nái go abaa yu. Na a wooko. Yu sabi san? A wooko fu mi e gi mi span dede dei ya, echte boi. Mi abi fu du wan sani a ini a hii toli ya so. A yali ya baka tu. Eeye, a so wan sani. Da yu o kii yuseefi fu a wooko de ede. A na dati direct. Yu feegete fu puu a susu fi yu. Yu sabi san yu abi fanowdu? 105.000 miliyun. 105.000 miliyun, mi mati. No wan sama á poi doo mi, mi wini a lotto, u luku ya. Mi wini en. Mi e si taki yu e piisii. Fa mi ná o piisii? Mi wini a moo hii jackpot. U kan go a Cayenne freifrei nownow de. Wan guduman. Eeye. Da fu saide yu e piisii a mi fesi? Mi beibi pimisi fi i. O, i kisi iseefi. I feegete taki wan sani pasa anga mi rasyo. No, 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 mi be piisii taki u meke wan moni to. Da efu u meke wan pikin, da u kan bai papa gi en. Frow tye, mi be piisii. Ma mi á si a pikin ete. I sabi san mi si? Mi si taki yu abi fu suku wan peesi fu siibi. Bika mi á denki i sabi pe yu o siibi. Nicole. Yu e si a sani enke wan game. Teki a sani enke wan game, ma mi si taki u wini wan gaan moni, baby. Taki fi i, taki fi i. Taki anga iseefi, baala. Nicole, mi. Da anga san i wani mi mu go a osu? Sabi fa yu o go a osu, anga a basa ede fi i de, anga en yu o go a osu. Ya, mi abi somen vraag a ini mi ede. San mi wani aksi yu. Bren somen vraag san wani stel. Mi wani den antwoord fu tru. Yu sabi dati mi lobi yu. En dati mi no wani lasi yu. Always mi baby tru. Eeye, ofa? Mi á sabi fu saide mi meke i syen. So, mi wani sabi san de a ini a doso ya so. No, yu á mu opo ete. Fu saide? A de special gi a friyari dei fi yu. Wakti. A be de fi i du en na a fasi ya. Mi sabi. San? Neks. Ma mi abi wan pakisei. Yu abi fu wakti, a friyari dei fi yu á doo ete. Kon bo go teki wan shoot. No. Ai. No, mi á de na a fasi. Mi sabi wan moi peesi a dorp ape, u sa go ape fu go teki wan moi shoot. A waka. Mi á wani fu ala den sama san e kon a yu osu ya so e si den foto fu mi. Mi o poti den foto fi i na a peesi fu mi. Fu meke ala den sama buuya. Ete wan sani. Mi e aliki. Pamisi mi taki yu o promote den. Sama o lobi den foto fi i? San i denki a o moo waka so? Eeye, a dati mi denki. Oké. Wi o go teki den shoot. Ya man, meke pikin, a taanga. So, tamaa a wan wooko dei baka. Boi, i sabi taki mi feegete taki wooko de tamaa. Na a sani de meke yu e fii piisii so? Boi, mi á mu koli yu. Mi e fii piisii te mi de a i sei. I lobi a sani de. Yu e meke wan grap. Ya man, ma mi be lobi fa a dei fu u be de tide, mi á mu koli yu. tide, a shoot fu tide, a ben waka fosi wan ini mi libi mi shoot so wan waka shoot. Yu e meke mi e fii piisii. Mi denki a yuru doro fu wan kenki. Dati mi denki. Kon a ini no. Mi abi fu gwe, Nesto. Piimisi. Oké, wan laste bosi. Wan na. Oké, ete wan, da a kaba. Ete wan. Ete wan. Ete wan. Ete wan. Woi! Hai! Piimisi fu. Nicole poti mi a doo. Piimisi, mi mati. Mi a Prins Rasje, i musu de a frow fu Nesto. Mi piisii fu miti i. Mi piisii fu miti i tu. No, mi o abi fu gwe. A mati fi i kon besuku i tu, a wani taki anga i. Piimisi taki mi go. Sorry. Unseibi switi. Waka moi. Gaantangi fi i. A so to. I sonde 2 jaar geleden soni i tan taki, na en kenki en na tide ya. Kon yu kon poli mi piisii. Mi ben fii enke wan sama de a ini a osu ya so. I sabi to. A taanga ye. Wa mi. Meke pikin ye mi. Ehe. Yu da hima. Na ke ya bia. Ei! Piimisi ye, piimisi. A langa mi á kon ya, i sabi to. Ma luku, Nicole poti mi a doo, dus ala fasi mi sabi taki yu o poti mi a doo to. Èn a fu dati ede meke mi kon a ya. I sabi omeni hotel ya e foto aki o. Ma ya kan mi a tyika to. Ai man, a ini i kon du aki. Mi wani taki anga yu. Boi, mi anga Elani, u ligei u ben moo pikin ye. Disi na a laste wan, laste float. Nicole, dati na i piisii fu di mi wini a gaan moni fu mi. Di mi gi a toli, ne en ati bun, mi á sabi fa man. Ala den sani ya, a fu wan ten den de a ini a relatie fi i bia. I sabi so, ala sani o go bun baka. Un tu man lobi useefi bia. Boi, mi ná e biibi taki wan man enke Nesto e taki abaa relatie toli. A lebi uman kisi i bia, a kisi yu mi, a nango i bunu. Mi be denki na a seefi sani mi be du na. Ma san mi si ya bia. Yu abi fu kul bia. Yu abi fu tyai a wan ya kon na a tow fu Elani, taa fasi a de. Dati a ná tuu, mi ná e biibi. Luku ya, ná kon lei gi mi, lei gi den uman fi i, ma ná kon lei gi mi. Mi sabi taki a mi wan kon lei. Fosi mi dungu taki lawlaw sani ya to. U kaba anga taki ya kaa, mi o go a ini se. A bun, a dati mi e si ai. Seeka den sani ya poti den a ini se. Na weli mi e de, mi a ná wookoman fi i. Mi o wiki i tamaa mamanten ye. Hei. Mi breiti gi i. A wan uman di a perasi, a wan uman. Ma mi e breiti gi i tan Nesto. Ei, un abi wan taa sipikii ya no? Eeye, mi kon ape. Gaantangi fi i. Ofa. Hei, a paki de fiti i ye. A uman fi yu o law de a osi. A ná mi e tow, mi na best man. A dati bun. A fiti i te. O, Ganga. Felix, a e de ape. Boi, a moi ye. Sensi di a man ya kon ya, ne a e luku i. I sabi en fu wan peesi? Ee. I moi ye. Gaantangi fi i. Ei Nesto, mi yee taki Facebook de gratis. Eeye. Arasje. Nesto, Nesto, a jacket. San pasa ya, man? Ei, Elani, yu abi fu si a sani ya, kon luku, kon luku. San pasa, a lusu ben e kisi yu? Love you, love you, love you. Girl, you got me hooked. I want you in the morning. Yeah. I want you in the evening. Yeah. Oh, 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 oh. Yu rij tranga tide, wagi. Yu rij tranga, echt. Wi o miti later. Hey! Mi sabi sama na yu. Piimisi yu e taki mi rij so tranga, ma na wagi ben weri mi ede. Nesto, mi e begi. No, mi de serieus. Naki en ya. Naki en ya, man. Luku fa yu ben moi a ini a paki fi yu. A man fi yu musu fu moi tu. Ma a sabi taki yu e waka anga wan taa man. Tapu anga a sani de, Nesto. Tapu san? A bunbun sani di mi e aksi. Meke mi opo a doo, meke u go a ini se kon u komopo a sitaati ye. Miseefi á sabi. Nowan fu u sabi san u be e du. A yu be mu sabi san yu e kon du. A sani de a wan gewoon sani fi i taigi mi taki yu abi yu man kaa. Mi á be de zeker fu a relatie. Dati wani taki mi na ai, mi ná e si bun. Yu e waka waka anga uman e du yu sani. Ma efu mi du en, da a wan ogii sani. A bun so to. Fa i wani taki a de bun? A gewoon i kon, ne i kon koli mi. Luku fa i meke mi kon de now. I be kan fika mi gewoon ke mi go doo anga a libi fu mi to. U abi wan connectie. San u be e du, a ná lobi, a be de voor de fun. San fu lobi? Ma fu saide i du sowan sani anga mi? Teke en rustig, Nesto. Ala sani o kon bun. Ná kon taigi mi nonsensi ya ye. Yu á sabi fa mi e fii te mi e si yu now. Mi toow sani seeka kaa, Nesto, èn a á poi kengi moo. Dan san i kon du ya so? Mi wani yeepi i. Mi ná abi i fanowdu fi i kon yeepi mi. Gadu sa yeepi mi, i kan gwe a yu osu. Gwe. Dape Nesto de. Yow Gidi. Ya meneer. Mi ná abi fuu ten. Nesto de a kantoo ape? Eeye basi, a be de, kon mi tyeki en wooko-schema baka. Ná seki, mi o go luku en. Dati bun. Bilo. We, u lasi ten kaa. Ma toki i doo. U be kan start sondee mi to. U á poi du en sondee i. Luku Nesto, mi sabi taki i sabi fuu sani fu a toli ya so. Ma u wani fi i seeka a sani gi u, plus a man seefi mu kon teiken tu. Luku ya, mi o seeka a sani. Nesto, Hector. Gi mi a skrifi ya so. Jam, kon u go even. Seeka sani. Yee! Surprise! Hure, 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 hure. Switi fu u yali dei. Gaantangi fu u, ma u teki en baka, u yee? Mi be de a sitaati, èn mi ede span now, dus mi á wani yee ná wan rommel. Hei, hei, Nesto, yu abi fu luku bun anga yuseefi, san na a problem fi i? Luku, mi ede weli tide, mi á wani yee neks. Mi ede wei, unu di san mi so. Gaantangi fu unu. Unu go. Luku ya, u kon meke moiti fu ferasi i. Mi a ná pikinenge fu 5 yali moo e lani. Luku ya, fu saide yu á wani gebruik a moni fi i de da i go ferasi wan sama a sitaati? Bika a frow fi i e meke moo moni moo yu. Ei! Yu abi fu luku bun anga yuseefi. Mi mu luku bun anga miseefi. Eeye, i mu luku bun anga. Mi mu luku bun anga miseefi no, Rasha? Da fu saide yu á wani start fu luku bun anga yuseefi, ha? Fu saide yu á wani start anga a uman fi i? Taigi en taki i wani wan pikin, yu e angii fu wan pikin. A hii famii e angii fu a sowtu sani de. I wani pikin. A frow fi i á poi de anga bee. Bigin anga yuseefi. San yu e taki? Wakti, wakti, wakti. San na a problem fi i? O, yu wani sabi san na a problem fu mi no? Yu e aksi san na a problem fu mi no? Mi problem wani taki ala sama e du enke i bun moo mi. Ná wan fu u ya so á bun moo mi. Ná Rasha, ná Elani. U gwe komopo ya. Bigin gwe komopo ya. San yu e du ya ete? Nesto, a serieus wi de? Efu mi de serieus? Efu mi de serieus no? Bia, aliki. Wan meki a sani kon moo erg moo enke fa a de. O teke den sani fu u dan u go a osu. Meke mi de mi wawan. U yee? Fu saide yu á wani fu u yeepi? No, a ná yeepi fanowdu, kon u fika en. A wani de en wawan. I sabi san? A hati u fu a fasi fa i taki anga u, Yenesto. Gaantangi fi i. Tan i wawan. Da u sa luku fa a o kon gi i. Gaantangi fi i, Shanifa. A bun. Wi o miti en. Elani, i si fa yu e desi mi to. I kon anga suwa ini a osu fu mi to. I si fa mi be bali i to, Elani. Mi be bali i. Mi abi regel. Yu abi sembe, di taki a kii sembe. Yu abi sembe, tameni wisi sembe. I libi libi Gadu ya, lobi libi sembe. Yu singi tatu, tatu. Tu, tatu. Bika di sani libi Yesus tu. Kristus tere nyena pakara utu. Woyoi, tu, tatu. Hei Nesto, mi breiti taki i de ya so. San pasa esde neti? I san pasa esde a neti o? Ehe, i ke sabi, go no, i go piki den taa hii soni nango bunuku mi. Ma mi á e si taki a e go bun. A nango bunuku mi. Mi ná o gwe komopo ya, i mu sabi. Andi kon tapu bomo yaki. Mi de ya fu di mi lobi i. Taki anga mi, san pasa? Soso mi e taki ete a du kuma Kayen, hen pasa. Fa yu e bedoel? Den somen taki di mi taki anga i, san pasa anga den? Ná luku mi enke i wani kii mi ye. Kon no, mi sabi taki i ati booko, ma a pasa kaa. Yu o pasa ini faya. I sembe ganyan mi. A ganyan mi, mi ta piki yanki. Mi á ta du i soni de noiti moo. Umeni muyee i ganyan? Noiti moo mi ta du en. I denki di a be e fii tu no? So meke mi taigi i a tuu. A goontapu ya ini wan serkel ai daai. Yu dati nownow i toon pasa sikisi leisi kai. Toku sei ya sa sita relatie na bunbun soni. Luku fa i waiti, fa mi e yaki e libi kuma mi. Mi kengi i sensi di mma anga ppa dede. Yu. No, andi mi mu du? Hii soni. Na. Eeye. I denki a libi di yu e libi a boi abi wan invloed a ini den relatie fi i no? Na a fasi fa yu e libi a dati e meke te i libi ogii anga wan taawan. Na a seefi sani o daai kon miti i baka. Yu á kon na a beli fu mma anga ppa. Fu saide? Now i wani tusu mi tu. Mi á denki yu o poi du en yu wan ye. Mi sa du en mi wan. Mi o tan e begi gi i baala. I mu kengi, i mu kengi tu. Gi King Bless anga a dili ya so. Eeye. Mi piisii fu abi a hii FMG anga a G Family Crew kon a wan, wan nyun level. Èn a sani ná o bun efu mi á kai a hii man di seti a hii toli ya. Mi G-boy, Nesto, Kaka Stone Boy. Fu ala sani waka bun a ini a business, da yu abi a lasti wowtu, King Bless. King Bless, i ná fu booko ede anga noti. Efu i taki so, da mi o bigin e teiken. King Bless, ná teiken a sani de bia. San? Fu saide? Dyalusuman. A ná wan bun deal de ape. Nesto, tapu i mofu. King Bless, i wani kon boki en to. Vanzelf. Da yu á mu aliki a kaw ya. Seeka sani. Ne fosi a de rommel di wi e taki. Wi e span mi ede, wi e meke mi e kufkaf. Efu a de fu a deal, da wi e taigi mi, e meke mi go seeka mi opsi anga taa sama. Mi anga pikin boi ná e lon kengi pasi. No, no, no. Yu abi pikinenge anga gaansama. Den tu sani de, a ná a seefi. Fa i fende a model, Mulai? Luku King Bless, a model san a man wani wooko to, a á bun. Luku ya, te a man seeka a sani ya te a kaba to, na a man wawan o gwe meke a moni. Yu dati yu á o poi fende noti. Na omen man mi sabi, den man wani go tapu deal anga yu. San? Na mi e taigi i boi, King Bless. Nesto, san i wani du seefi? Na sakaman. A omen yali mi du a wooko fu mi ya, a serieus anga zakelijk san wi e seti ya. Ai taki abaa moni nownow. Mi e taki abaa orga. Yuseefi e meke a prijs fi i te i kaba. Èn mi e pai ala moni fi i cash. Bilo, holi mofu. Ná lei, ná lei moo bia. King Bless, a sani san ede meke mi be bali yu a ini a deal ya, mi be denki taki a man bo wooko bun. Piimisi fi i. Okei, a sani ya kon sai now, mi o soi i. Security. Yu faya. A dati nen. Seeka bun sani, King Bless. Wan blesi dei. I'll live in his house for the rest of my goddamn life if I have to, but I am through with this marriage. 5, 9, 7, 7. 5, 9, 7, 7. A moi te, Nesto, luku ya. O, a moi ye. Teke ya so. Nesto. We, mi si taki yu weli tu. Mi sa gwe fu de, sonten wan mun, sonten mi sa tan wan wiki. Ma den ten san mi sa gwe, beba, no lei yu mi sa misi. So fosi mi gwe, fasi mi leki yu no sa fasi mi again. So fosi mi gwe, bosi mi leki yu no sa bosi mi again. Love mi leki yu no sa love mi again. Mi sa de dati, yu de sei, ma taki yu no sa de tumsi farawe fu mi. Leti ini mi ati, ai baby, dape yu sa de. Mi sa go tan mi kindi, aksi Gado meki ala sani waka bun. Begi gi mi nanga yu, taki tamara mi kan de baka na yu sei. So fosi mi gwe, fasi mi leki yu no sa fasi mi again. Fosi mi gwe, bosi mi leki yu no sa bosi mi again. Love mi leki yu no sa love mi again. So fosi mi gwe, fasi mi leki yu no sa fasi mi again. So fosi mi gwe, bosi mi leki yu no sa bosi mi again. Love mi leki yu no sa love mi again. Your will be done, oh, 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 oh. Your will be done, oh, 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 oh. It's not my will. Da unfa seefi, Nesto? Mi wani kengi a model fu mi. I sabi, mi ede be weli a ini a fuyali ten fu mi anga den taa dei. Mi e fusutan, ma mi wani yeepi. Yu á o poi yeepi mi anga a problem fu mi ya, sisa. A ná anga mi kaakiti, ma anga di fu Gadu kaakiti mi o yeepi. Okei, piimisi fi i. A bun? Wakti wan miniti. Sidon, taigi mi fu saide yu e fii iseefi schuldig. Piimisi fu taki mi pusu ala sama. Ala sama ini mi libi sa e beteken wan sani gi mi. Go doo, go doo. Permisi tu taki mma anga p'pa dede. Go doo, go doo. Go moo dipi. Dipi moo, fa, fa, fa. No, yu e si tok. Dus mi e si taki yu e kon bij. Da ini a hii taki, wi abi fu taki go moo dipi. Yu abi bepaalde momenti a ini yu libi. San dati yu e piisii gi? San mi e piisii gi? Eeye. Mi e piisii taki Gadu meke mi pasa ala den wataa ya so. Èn mi e piisii fu abi bepaalde mati a ini mi libi. Èn mi á sabi efu mi taigi yu wan dei. Ma mi e piisii fu abi yu a ini mi libi tu. Nesto. Mi breiti anga yu te. Mi o tyai yu go na wan peesi. Echte, yu sabi on langa mi anga yu á go koi? Kon u go na wan peesi tide. Yu kaba ye, kaba. Ne a mi o tyai yu go na wan peesi pe mi á go wan dei. U be e mesi na a beli fu mma anga p'pa. A beli de be druk. Mi be angri fu si yu na ape, ma mi á si yu. Èn sensi a dei de mi bigin e biibi a ini lobi. Ma yu niti. Yu a wan bun sama. Meke mi taigi yu wan sani. Yu sabi san e meke mi e piisii? A fu di wan uman booko yu ati. Boi, fu saide yu e taki sowan sani? A sani de o meke yu biibi a ini lobi. Èn dati, Nesto, a wan moi sani. Oké, dus yu wani taigi mi taki den sani di mi pasa ape, a be fu meke mi kon moo taanga. A pasa anga yu fu yu be kan leli wan les a ini. Oké, ala sama, un teke un peesi. Oké, un du snel, un e go a ini mi yuu. Oké, ete wan leisi. Bruismeisje, Batsman, un teke un peesi. Un go a un peesi baka, un de ete wan laste leisi. A frow ya e weli sama ede anga a faya san ya. Hii dei a e bali links, rechts, links, rechts. Pii tipi, mi denki u sabi en kaa. Ei, G-boy. Rasha. Ofa? I be suku wan taa bestman? Piimisi yee, Rasha. Dus na a man na a bestman now. Oké, wi e go a ini mi yuu. Un du esi-esi, un du esi-esi. Bruismeisje anga Batsman, un kon. Na luku mi yee. Oké, da wi e kon, da wi e kon. Un wakti even baka te den taawan go, dan pas wi e kon. Ee, teke en moo slow, slow. Ee, da yu e lafu. Lafu. Ee, da wi e go. Luku ya, Ilani, piimisi fu ala sani di be pasa yee. Esto, i ná abi fu booko ede anga a sani de. Oké, piimisi fu u. U tu man ya, u gi u toli a osu, u á kon gei ya so. U yee, ya so wantu. Oké, da yu abi fu focus. Focus, focus, focus. Oké, u focus. A mi e sembe de. Mi seefi á sabi yee, a seni fa teke en tyai kon ya so. Break! Ah, ofa vriendje, i de a libi? Au! Mi verdien en ya. Piimisi fi i. Yu e vertraag, yu e vertraag. Oh, oké. Mi wani meke ala sama sabi. Toow a wan spesrutu sani. A taanga fu du te. Son leisi ai kostu kee, tyali, atiboon. Son leisi ai poti yu a ini takuu denki, pe yu á e wani yee ná wan sama taki. Èn disi na a dei san yu mu taampu taanga te den storm e kon. Oké, so den sama ya, un stop anga a sani ya, ná dede osu u de. O yee? Pastor, seeka sani. Hey. Hey. So, i gi mi paadon fu a dei kaa? Mi nái gi sama paadon. Da san mi mu du fu mi kan feni en, taigi mi. Kande i kan start anga a fasi en baala. Nesto, mi be taigi i, mi a fayaman. Ya man, Rasha, power yere. A ná tide yali wi e begi Gadu gi a, i pisi nen e poti en na a tafa tapu. I tyobo yee, a sani de a wan tyobo sani. A koosi fi i ná o fiti i, efu yu e diingi fuu. A ini a nen fu Yesus Kristus, mi e blesi a toow ya so. Meke a blesi fu Gadu de a u tapu. Èn meke a freide fu Gadu rust a u tapu. Oké, Lani, seeka sani bia. Oké, folku fu Gadu, un luku ya, Elani anga Jennifer. Furu sama lobi fu taki abaa perfecte toow. Ma yu no e yere den e taki vaak abaa perfecte lobi. Èn na abaa a toli de mi e taki tide. Bika efu mi mus denki terug na den yali di pasa, 20 yali geleden. Eeye, Elani anga Shenifa relatie. Wan pikin boi fu 10 yali. Nownow a boi a na pikin boi moo. Anga wan moi prinses. Den kon lobi denseefi. Mi lobi a koppel ya, mi á mu koli yu. Noiti a man gi abaa. Èn mi kan teke wan voorbeeld na a man ya tu. Ai lei ye, ai lei. Wan bun mati fu mi taigi mi taki noti á belangrijk a ini a libi ya moo enke a sani di i lobi. A ini a fasi ya, a sama di i lobi. A Beibel e taigi u taki ná wan libisama a ini a goontapu ya perfect. Ma son sama e abi sama di perfect gi en. Èn biibi mi, Elani anga Shenifa, ala den tu a mi beste mati. Fa mi mu taki en? Wan a mi famii. Èn mi e biibi taki a dei fu tamaa o de wan moo piizii dei gi u, anga moo lafu. Taki ala u ya kan piizii anga u tu. Mi e piizii taki ala u ya de na a toow fu u. Ala sama, u opo den gasi fu u. Gi Elani anga Shenifa. A perfecte koppel. Perfecte koppel. A so steady anga yu mi e taki. Saide meke yu mi e daai yu fesi? A boi ya poti a herpes. Mi denki mi e teke wan fotoshoot tu. Fika sama ye, i ban saide? I denki a so a shoot e shoot? Wan leisi na abi ya. Wan leisi na abi ya. Mi e begi, mi e begi. Luku san Nesto e du. A now ai de anga den du fi en. Mi lobi a peesi ya so ye. Mi lobi den foto. Vooral den wan ape. Den moi fu tuu. Yu abi leti, a peesi ya na a moo moi peesi di mi sabi. Hey, ya to. Eeye, Nesto. Eeye to, Rasha. Fa i wei fresi tide so? Tonsi, i sabi mi p'pa ben owru man. Gaantangi fu u fu di u kon ye. Da pe u o nyan tide neti? U be kan go nyan wan peesi ye. Ma mi á denki tide na a juiste dei. Gadu bun. Ini wan yuu. Ee, a so a de. Ee, Rasha, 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 luku. A man di a King Bless, a mi anga en e tan anda. Na du enke a sabi a man. San, yu o go miti a man? Mi e kon dalek ede, biya. Gaantangi fu u ete wan leisi. G-boy. Ee, san e pasa, mi baala? Ya man, i skoro wan hei sani. Ya man, thanks ye. Mi be denki i be o kon na a toow fu a mati fu mi. Mi yee a toli ye man, ma a ten di mi yee a toli, mi á poi seeka moo fu mi kon moo man. Ma mi wani gi i gaantangi fu a hii gi family gi en san i tyai en go miti na ape fu seti a toli. A sani de a wan bun sani i du gi mi de, biya, mi á mu koli i. Piimisi fu ala den sani di be pasa a dei na ape. A toli seeka, general. San a man ya e taki, ala sani sete, biya. Nownow mi de anga Gadu. Da pe den man fi i de? Ya man, den man de go na a se ape. Eeye, Pafion anga Bugi, biya. Mi e si taki a hii team kon baka. Eeye to, Nesto. Mi si taki i lusu ini a model, ma wan man leki yu no man lusu, a no so, King Bless? Mi e folo taki yu e si a ini den dei ya so. San, a wan moi uman de ape. Ma ala sani e go bun yere. A omen bunbun sani e waka e miti u den dei ya. A omen plei u e feni den dei ya so. Kapun, tyai a moni kon. Okei, opo en. Eeye, a leti enke fa mi be taigi i yesi. U á sabi san u mu du fu u mu fende wan man e kei a ini a gen baka. Ma no wan man mu kon koli i ye. San be a taki o gaanyan basi, mi taampu taanga. A langa yu á du en. Ma i sabi san? I kan oli a moni ya. Dati na wan kisi sani san mi sa du gi i. Gadu blesi i. Teke en koli, mi baala. Lobi basi. Wi o miti a ini a moo ten. Tan baaka. Mi á sabi san mi o du anga so fuu moni. Gaantangi fi i. Mi á be denki taki mi anga yu be o miti baka. Ik ben niet beter dan jou. Ik denk niet dat je beter dan mij bent. We maken allemaal fouten, we hebben allemaal genade. Mi piisi fu miti i. Mi seefi tu. I boi na paki. I seefi tu. A peesi ya moi, Ernesto. Mi piisi taki i lobi en. Mi á poi, beibi. Luku, mi á begi i tangi ete fu a kamera. O, yu e gebruik en? Eeye. A bun. Dan fa i fende a peesi? A paiti, èn a moi. Dan fa i du kon ya so? A mi man taigi mi en tide. A be kon ya, ne a taigi mi abra a moi peesi ya so. Ne mi suku en baka, ne mi kon si taki a yu abi en. Dati bun, e. Gi mi paadon fu a fasi fa mi libi anga yu, Ernesto. Mi seefi tu. Ma mi á sabi fa mi mu taigi yu fi i fusutan mi. A á de fanowdu fi i kon taki den taki ya nownow. Luku ya. Altijd mi be abi anga yu fu toow. Èn a man di mi de anga en, mi be de anga en sensi di mi be de a sikoo. Ma mi á be de seiker fu a hii toow sani ete. Èn mi taki mi o puubei wan sani luku anga yu. Gaantangi fu di i be de opo gi en. Mi á be wani a pasa so. Piimisi fu di mi du so anga yu. Luku ya, a be de fanowdu. Luku ya, fu a fosi leisi sensi te di den sama fu mi dede, mi fii wan sani. A be de enke wan lesi mi be leli. So kan abi fii gi taawan. Noiti mi be o kenki efu a ná be yu. Mi o kon gwe, Ernesto. Een hand om te helpen, daarbij pleeg ik geen misdaad. We hebben het mis vaak, willen de beste voorspelen. En de fouten van de ander gaan doorspelen. Maar daarom kies ik voor liefde boven oordelen. En daarom kies ik Ná feegete fu sende a seki gi mi, e. Perfect, nee. Kom uit de afgrond, heb ik een band met de stof. Voel me als een mat soms, voel me zo laf soms. Zegt de man met geld en de stoere jongen. Maar weet je hoe dat komt? Van misschien liefde en rijkdom komt gerust. Aliki ya, mi de a yu prisiri restaurant, a kastil ya so. Eeye, a Sunny Point ya so, te a bakasei. Eeye, mi o gwe wakti yu, a bun. Ciao. A sama san be bestel ijscream anga rozijn. Luku en ya. Piimisi fi i, mi á denki a wan ya so a di fu yu. Sensi on ten i bestel ijscream anga rozijn na ini? Even. O, wakti. Nesto. Onisa, a mati fu Shenifa? Eeye. Ya man. Mi piisii fu miti i, fa ai go anga Shenifa? Ai meki en bun. Eeye, ai go bun anga en. Yu á be kon na a toow fu den no? Mi á be de a Saanan to, mi be de uitlanden. A hati mi fa mi á kon ye, fa a be de? We, enke best man da a be bun gi mi ye, mi á mu koli i. Hei, yu o diingi wan sani anga mi? A ná a toowi. Kon, kon u sidon no. Ma meke mi akisi i, pe i be e go so? O, mi be go a Dubai. Dubai? I nái lon moo no? Mi? Eeye. Yu dati fika en tu to? Mi dati mi fika a sani de na a tide yali. Langa libi. Mi piisii fu miti i. A piisii fu sidon so anga i e diingi wan sani. O fa anga en? San? A lafu fi i to. Eeye, a yu na a juiste sama gi mi. yusrefi, tow yusrefi gi mi tu, meki a lobi fu un tan gro. Hey. Yu sani a switi so, enke te yu de a mi sei. Sani a lekker moso, enke te yu de a mi sei. Mi onisa, switi so.